Nang Luh Merana. Sampun katur manut dresti. Nglantur né mangkin atur uningayang tiang daging kami caritané risampuné raris prasida kawéntenan yadnya Nang Luh Meranané sida katur. Nanging saluir merana. Yadiastungké punika sampun kamargiang kawéntenan yadnyané. Nanging ké durung wénten ciri cihna ngamecikang. Kantun katah kadi Bilih-bilih kawéntenan meranané kantun punika katah kadi duké riin. Panjak saya kirang Wantah wit sangkaning merana mawasana raris sami kawéntenan entik-entikané punika pojok mawasana raris kirang pangan para panjak Ida Anak. Dalem waktu Wantah sangkaning biapara raris kawéntenan panjak Ida mawasana sungsut sungkawa kawéntenan Ida Sang Prabu. Tangkil ring Dang Hyang Dwi. Cendra. sungkawa, maosang raris pedek-pedek Ida ring Ida Sang Maraga Putus Ida Dang Hyang Dwi Jendra. Mabaos dalem. Yén sampun raris Ida napak rauh irika ring ajeng Ida Dang Hyang Dwi Jendra, maosang matur raris linggih Ida Sang Prabu saha dapdap pisan. Daging atur Ida Anaké Agung, pidaging naweg, pidaging naweg titiang. Aratu, Aratu Sang Maraga Putus. Manut Yén nglantur raris titiang maosang indik kabarebehan kawéntenan jagaté. Raris Ratu sampun punika mapica pamargi kadi duké riin. Yé, mungguing kawéntenan pamarginé sané pacang prasida margiang, sumangdéna raris prasida ical kawéntenan kabarebehan utawi kawéntenan maranané punika. Titiang mangda nangun yadnya. Raris Ratu micayang pamargi sumangdéna raris titiang ngwangun kawéntenan yadnya, anggén punika ngicalang kawéntenan maranané punika. Yadnya nangluk marana luih. Yé, samalih rikala titiang nangun kawéntenan yadnyané punika kalintang mautama ageng pisan punika yadnyané katur. Sampun margi. Wiakti manut pisan kanti paweweh Ratu. Sampun, sampun punika laksanayang titiang. Manut sasatra dresta Samalih taler kala titiang margiang yadnya sampun punika nganutin ring sajeroning daging-daging sastra sane sampun munggah irika saking riin. Nanging mangke ing marana. Iri sampune sida mamargi raris yadnya punika. Nanging kawentenanipun ing marana. Kantun tur sayan Maosana manungkalik pisan, manungkalik pisan pamargine. Inggih kawentenan maranane nenten ja prasida ical bilih-bilih punika ngakehang. Napi Betara tan asu. Maosana narka raris kawentenan titiang, kawentenan linggih Ida, Ida sasunan nenten ja pacang sueca ring pamargin titiang. Maring atur yadnyan titiang. Samalih taler nenten ja sueca nampi kawentenan pamargi daging atur payadnyan titiange sane sampun prasida katur.